Sejumlah bencana pohon tumbang hingga baliho roboh terjadi di Kota Batu maupun Kabupaten Malang. Peristiwa tersebut terjadi akibat cuaca ekstrim angin kencang yang melanda wilayah Malang Raya. Sedikitnya di Kota Batu terdapat 4 lokasi yang terjadi pohon tumbang, yakni Jalan Kartini kawasan Alun-Alun, Jalan Junwatu Junrejo, serta 2 kejadian di Kelurahan Ngaglik, yakni areal makam Jalan Lesti dan permukiman warga di dekat kantor Kelurahan Ngaglik. Selain itu, juga terjadi baliho roboh di wilayah Karangploso, Kabupaten Malang. Masyarakat dihimbau agar tetap waspada dengan adanya potensi bencana akibat cuaca ekstrim yang masih berlangsung hingga sepekan ke depan. Rafli Firmansyah melaporkan.